You see, baby? V. Baby, baby, baby. So I don't care, I don't care, I don't care. Honey. Ooh, camera! Oh, Marina! Sandy. Go. This for say. Do you believe Levy? I got a great arm. Yeah, plop, plop, plop. My turn. Ui, muito bom, minha gente. Você não tem noção do que eu vou ver. Brazil. Break point.